Potengera ndi chikalata chimene ndithu chachoka ku Office of President and Cabinet ku OPC kumeneko. Chikalata chimene chotikhupira kuti ambiri achitsatira bwino chikupereka ndithu instructions kunena kuti mabodi onse amene amayendesa ma parastatals komanso ma institutions onse aboma ndoti mabodi amene apangidwa dissolved ndi kuti ngati anthu analembedwa ntchito kumeneko amene ndithu ganyo amene anapasidwa watha pano pande kuti ni malova ngati ali ndi zochita zina ndi kuti apita zikathamanga zimenezo komano kumbali ya kumeneko ndi kuti ganyo ndithu watha potsatira kutha kwa mphamvu zimene anapasidwa kuti azisogolera mabodi amenewo. Ndi mwachidule mabodi ndi amene ndithu amasogolera ma institutions amene andi aboma ngati ma parastatal komanso ma institutions ena metafotokozeramo kumeneko ndithu kumakhala board chair kumakhala ndithu ma members menemo mu board imeneyo ndi chimene chimachitika ma institutions amenewo kuti apange ziganizo amene ndithu kuti apite ku board imeneyo board yo ikapanga approve ziganizo zimenezo molumikizana ndi ku Office of President and Cabinet kapena ku Secretarial Cooperation Board ndi kumene ndithu amavomereza kuti apanganiza kuti ku institution imeneyo. Ndipo tengera ndi kalata imene tikuti yachoka ku Office of President and Cabinet akuti with immediate effect ndi kuti pamene ndithu yafika kalatayo ndi kuti no onse ndithu amene amagwira ntchito ngati ma board members kani ma board chairpersons ndi kuti amenewo ndithu ganyo wawo watha. Ndi chikalatachi chikupitirira maka kupereka ndithu malangizo kuti ngati pali zinthu zina zofunikira ndi kuti kuma institutions amenewo kati ngweza ndete kandi ku Escom kandi ku Central Medical Stores Trust kandi ku MERA kandi ku PPDA kandi ku Lilongwe Water Board kandi Blantyre Water Board kandi Northern Region Water Board mazonsezo akwena ndithu kuti ngatali ndi nkhani kumeneko azipita ndithu ku Secretarial Cooperation Board kumene azikathandizidwa ngati kuli zofunikira kusainira kandi kuti siwo wafuna chani kumeneko ndi kuno zinthu zimenezo aku Secretarial Cooperation Board ndamene ndithu aziona mavuto ngati amenewo kapena ma solutions yake azipereka ndithu kumeneko pakana ndithu akudikira nthawi imene kuzasankhidwe ma board ena. Ndefunso nkumati kodi kupanga dissolve ma board amenewa kodi kuli ndi phindu lanji ku ziko sizinakatha kutheka kuti ma board amenewa asiyidwe. Ndi poyankha ndithu mafunso amenewa mwachidule tingofotokoza kunena zona kuti ma board amasankhidwa ndithu ndi zipani zimene ndithu zalowa mboma. Ndipo tengera ndi board ma board amene aliko ama institutions kapena ma parastatals amene takhati kwa chulawa ndi kuti no anasankhidwa ndi chipani chimene chinaliko chimene chinatuka mboma chimene ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndi nthawi zambiri ndithu ma board menemo anthu akamasankhidwa amakhala ali affiliated ku zipani zimene zozo zimene zikulamulazo. Ndi tikhupira kuti ambiri utsata bwino kuti usogoleri umene wapitawo wa chipani cha Malawi Congress Party una ndithu ndi zofoka zambiri ndi zambiri ndithu tikudziwa bwino ngati kumbali ya mafuta a galimoto kunali mavuto kandi kuti chakudya kumene chinachovuta ndi kuchonsecho kunali mabungwe ngati Adimaki komanso MERA azikuoneka ndithu kuti zochitika zawo zinali zovuta. Ndi mabodi amene anali kumene koko kuma institutions amene wawa titha kunena zono kuti anapanganso contribute kulephera ndithu kwa chipani cha Malawi Congress Party chifukwa kuti chipani cha Malawi Congress Party ngati chinalephera ndi kuti no mabodi amene anapanganso play law kuti ndithu amenewa a chipani cha Malawi Congress Party alephera maka alephere ndithu kutumikira nzika. Ndeno tingoyerekeza kuti anthu amenewa atakhaza kuti apangidwa maintained anasidwa ndithu mu ntchito zimene anagwira ngati ma board member kama board chair ndere anthu amenewa ndizonetekera andi kutanaiso ndi kuthekera kuti agweseso chiusogolero umene ndithu wasankhidwa potengera ndithu kuti amenewa wani ndi amene anapangisa kuti chipani cha Malawi Congress Party chigwe chifukwa chakulephera kugwira bwino ntchito kwawo komanso iwo andati mwachidziwikire ndoti nthawi chipani cha Malawi Congress Party ndi atakhaza kuti asiyidwa ndi kuti no atha kupanga zinthu zonena kuti usogoleri umene ulipo padakali pano wa chipani cha Democratic Progressive Party nawonso ndithu uleoneke wolephera. Ndi chifukwa chake ndithu amenewa a boma lomwe ndithu likulamula boma padakali panopa apanga ndithu chiganizo chonena kuti makosana amenewa amene ali mabodi amenewa achosedwe ndithu ganyu amene anapasidwa.
ndipo yankha ndithu mafunso ameneja tithanena zoti achita bwino chifukwa chonena kuti anthu amenewa ali affiliated kumbali ya ndale ku chipani chimene chinatuluka mboma, komanso ali ndi kuthekera kugwesa usogolero uli padakali panopa, makapotengera kuti anthu ameneonso analephera kutumikira bwino mu usogolero ndithu umene unasankha. Ndi metafotokozera kale kuti ma parastatals ndena onse ndiyoti ngati ali ndi nkhani ka zofuna kusayinira ka ndithu direction ina iliyonse yofuna ndithu guidance ndithu azipita kumeneko ku Sanctuary Corporation Board kumene kuti ndi ku OPC kumene kuzipanga ndithu ziganizo zokhuzana ndi mavuto kaso chiganizo chokhuzana ndi ntchito yawo mene ilili kuma institutions amenewo. Kuteka tomwe ni maganizo pankhani mene pamene tunazona kuti ku Office of President and Cabinet ku OPC kumene kwabwera ndithu chikalata chimene chapanga dissolve ndi kuti mabodi onse amene amatumikira mu institutions aboma. Ngati maganizo amenewo alipo mutifotokozere comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewole panga like video ine komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chongoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakupezani mosavuta.